Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Lub sij hawm no kuv yuav los sim thaij ob lub xov tooj no na. Lub xov tooj kuv tab tom thaij no thiab lub xov tooj no na. Ces kuv yuav los thử test ob lub điện thoại lossis ob lub xov tooj no saib lub twg lub thaij tau video zoo dua. Lub thaij kuv no ces yog iPhone, ho lub no ces yog Android na. Ces kuv yuav muab ob lub xov tooj xws li iPhone thiab Android na yom, coj los thaij video peb xov xeev saib yam xov tooj twg yog yam uas thaij tau video thiab zoo tshaj plaws thiab thaij tau tus tshaj plaws. Ces lub sij hawm no peb sawv daws mus saib qhov video kuv thaij peb saib na, saib lub iPhone thiab Android lub twg heev dua na yom, thiab lub twg thaij tau zoo tshaj ces peb pais no. Lub ntawm no ces yog Android na yom. Lub xov tooj no kuj tsis yog ib lub zoo zoo thiab, thiaj thaij pom tsis tseeb li no na. Tab sis cov Android no ces yeej feem coob yeej swb iPhone na, rau qhov tias nws co heev na, nws co thiab pom tsis zoo nkauj. Kuv twb maj mam kawg thiab na, tab sis nws tsis tus na. Yob yob heev thiab peb saib ua rau peb diam diam taub hau thiab ua rau peb meem txom heev na yom. Cov Android no nws thaij tsis tau zoo na. Nej saib kuv tso ob lub cam no nej saib lub twg yog lub pom zoo dua thiab lub twg lub tau hauj lwm dua na. Ntawm no yog kuv tib nres lawm na, kuv nres kuv thaij tig xwb na, tab sis nws yeej pom tsis zoo na yom. Cov cov ua rau peb diam taub hau. Thaum no nej tab tom pom kuv thaij lub no ces nws yog iPhone na. Lub iPhone tab tom thaij, nej saib saib kuv mus saib nws tus li cas ne, nws tus thiab pom tau zoo nkauj npaum li cas na. Nej pom tau tias lub iPhone no nws pom tau tseeb kawg thiab pom tus heev, thaij tau zoo nkauj tshaj plaws yom. Nej twb pom kuv los mus thaij ob lub xov tooj xws li iPhone thiab Android ne yom. Ces lub xov tooj Android no nws yeej swb iPhone na. Ces kuv tus kheej kiag kuv pheej thaij cov video fan ne yom, thaij video fan, thaij vlog, thaij txog tej nyuag yam khoom me me tej ntawd ces kuv siv lub iPhone no yom los thaij. Tiam sis yog peb muaj đủ điều kiện na, peb siv cov iPhone xws li iPhone 13 Pro Max mas nws thaij tau zoo tshaj dua no thiab, thiab xws li nâng cấp iPhone 8, iPhone 10 tej ntawd ces nws thiaj li pom tseeb thiab pom zoo nkauj thiab tus dua thiab. Thiab nws dung lượng los loj ces peb txiav txuas kiag rau saum lub iPhone ces nws yooj yim. Ho yog peb siv cov iPhone 6 Pro, iPhone 6 Plus no ces nws dung lượng tsawg tsawg no ces peb thaij tau lawm. Ces peb yuav muab chuyển tuaj rau lub Android no thiab nws yog ib qhov nyuaj, rau qhov tias lub iPhone thiab Android no mas nws tua tsis tau Bluetooth, gửi tsis tau qua Bluetooth. Peb yuav tsum siv ob lub ứng dụng coj los sib tua mas thiaj li tau thiab. Yog peb yog ib tug nyuam qhuav pib siv iPhone xwb mas peb yeej tsis paub txog tej no mas nws yog ib qhov nyuaj thiab. Muaj ib qho kuv nov qab qhia rau nej yom, lub iPhone no mas nws thaij tau video 4K no yom, thiab nws thaij Full HD xwb, Full HD ntsis xwb, Full HD 30 pixel thiab 4K thiab 60 pixel no yom, ces nws thaij tau zoo tshaj plaws li lawm. Tiam sis mas yog tias peb nâng cấp tau cov iPhone siab dua xws li iPhone 8, iPhone 10, iPhone 11, iPhone 12 Pro Max tej ntawd mas nws haj yam yog ib yam zoo tshaj thiab. Peb cov phooj ywg peb los saib li no xwb, peb nyiam thaij video fan, thaij vlog no ces peb tsis muaj koob thaij no ces peb ho siv xov tooj iPhone na yom. Ces peb ho los sib ntsib li no xwb, ua tsaug ntau nej cov phooj ywg txhua txhua tus.